Hai, anong budi dewa mah, tiyan kami mengay kami di bulan hambay maya pro sini lukus at YouTube channel no. So nasa opportunity ka hamdan bagi di lukurong bela hambay maya pro so no dew kusukar di no ting support kagi hambay. Ketang ang tonggay manggala Ketang ang tonggay manggala Nang kerike Cugya ang sha cugya ang sha nang kerike Yafang bocung ani bebang oh jadu langman kacung ani bekan orang canggih manja ang tonggay manja nang kerike ani mungsha kere nang kerike Nokhani tola hani saka nini ani sajak thon kera kothoma Nokhani tola hani saka nini ani pai flya hamjama Khoglasa ang salay manggala Khoglasa ang salay manggala Nang baino manja ang pogay manja ang pogay manja Thank you so much. Saya harap akan nakatadi. Sampai.